Le yinkomfa yokwenyula iinkokheli zephondo kulo mbutho abahlali nalapho banikwa uxanduva lokhokelisa imfuno zabahlali. Ethetha nabagqatswa kwizikhundla eziphezulu ephondweni, umongameli walo mbutho uGqirha Zukile Luyenge uthi wonke umntu unoxanduva lokusebenzela kulwisana nezenzo zobugwenxa ongalingani nemingeni ezophuhliso ejamelene nabantu beli lizwe. Siqinisekisa ke abantu bakuthi okokubana into esiyithethayo nesiyenzayo siyenza ngoba sithunywe ngabo, hayi ngokokuba sikholelwa entwenini. Singulo mbutho ke wabahlali, singumbutho ongahambisani, ongaqamelanga nalo nalinye iqela lezopolitiko. UGqirha Luyenge uthi ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kweSANCO ne-ISANCO akuzibathintele kubeni balwele ukuphucula impilo yabantu abahlwempuzekileyo. Bona bangumbutho wabahlali abakholelwa kwipolitiki ethile, so yi-duplication nje yobulungu leyo uba umntu abe lilungu le-political party aphinde abe lilungu labahlali. Yimbi imibutho asekuhlaleni ikholelwa ukuba i-ISANCO inawo amathuba okumela iimfuno zabahlali. Uba i-SANCO izotshintsha iimpilo zabantu ngoba ngumbutho ozomela abahlali. Into ekwakumele uba yenzeke kwakudala uba kube khona umbutho omele abahlali. Iinkokheli zephondo ezichongiweyo apha zinoxanduva lokusebenza nzima khona ukuze zinyuse amalunga lombutho nenani labantu abazokwazi ukumela i-SANCO emva konyulo lorhulumente basemakhaya. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.